Vaše veličanstvo, Ti si... pa nismo se opijali da bismo šutjeli. Ti si najgluplja dvorska luda na svijetu. Teške riječi, Vaše veličanstvo. To su najlakše riječi što sam se od tebe sjetio. A zašto ste tražili tišinu? Kakvu tišinu? Pa rekli ste tiho. A da, zapravo hteo sam nešto reći, ali sam zaboravio što. Zapravo, hvala što je glupost izostala. Sjetio sam se. Evo, sjetio sam se. Želim pred vama otvoriti svoje kraljevsko srce i reći vam nekoliko iskrenih riječi. Gospode Bože, opet ćete držati govor. Šuti, pusti kralja da priča dok ima inspiraciju. Vas dvojica, vi ste najveće bitange u Francuskoj. Vi ste moji najdraži podanici. A vole vas! Vole vas! Vole vas kao svoje razroke oči. Vi nas uvijek volite kada ste pijani. Bilo bi najbolje da se nikada ne trijeznite. Pusti me da kažem šta mi je na duši do kraja, a onda mi se podsmehuj. Draže mi je to raditi istodobno. Stavi vino u usta. Vrlo rado. Dragi moji prijatelji, jedini moji prijatelji, evo već godinama se opijamo u sitnim noćnim satima, kad cela Francuska spava, a mi... Opet ste se raznježili, Vaše veličanstvo. Pa ja se jedino mogu opiti pred vama dvojicom. Vi ste jedina dva čovjeka koja su me vidjela pijanog. Mi smo više nego braća. Vaše veličanstvo, znači da smo vam sestre. Šuti. Ljubljeni moji prijatelji, jedini moji prijatelji, pa vi ste mi sve što mi je ostalo. Moram vas poljubiti u čelo. Molijere, predstava vam je sjajna, glumci odlični, a tekst predivan. A preuveličavate to, Vaše veličanstvo. Žao mi je što sutra ne mogu doći na reprizu. Suviše bi mi zamerili da volim kazalište. Pa, doista, kako možete uživati u predstavama dok se cijelo vaše kraljevstvo drma i svi priželjkuju pad mladog kralja? Kako ne shvataš da volim kazalište? A zašto smo onda otišli sa prijema odmah nakon premijere? Ma umoran sam od svega. A ne, vi nemate pravo na umor. Pusti veličanstvo da najtrenutak bude običan čovjek. Kako mi se gade svi ti dvorjani, sve te ulizice. Jadni plemići, što iskriviše kralježnice od glupog dodvoravanja. Znam da svi u rukavu imaju nož i jedva čekaju da mi ga zabodu u leđa. Pa nije istina, Vaše veličanstvo, da vas žele u leđa. Vaša prsa su mnogo privlačnija. Pa ja se jedino pred vama mogu odmoriti od sebe. Priznajte da sam ja vaš prijatelj, a ne kralj. Pa, Vaše veličanstvo, prijatelj ste nam. Recite da sam ja vaš pijani prijatelj.
Vi ste naš pijani brat. Priznajte da nisam kralj, da sam običan čovjek. Bili bi me pustili u vaše društvo i da li bi išli po kafanama i jurili ženske? Pa svakako. Pa vi ste moji najdraži. Podanici. Ne! Drži se! Vi ste moji najdraži prijatelji. A jesam ja vaš najdraži prijatelj? Jeste li vaše veličanstvo? Vi ste naš najbolji prijatelj, jer možete dobro potegnuti. Ja ne priznajem za prijatelje one koji poslije 2 litre posustanu. Vi ste naš dvolitreni prijatelj. Verujte, draže su mi ove noći s vama od svih dvorskih zabava, od svih prijema. Ali ste zato uvijek na zabavama, a malo sa prijateljima. A prokleti poslovi. Prijatelji moji, pogledajte, djevojčice su za nama. Slatke djevojčice, vaše veličanstvo, Moljeru, punu, tako. Dobro vino. Hoćemo li zapjevati? Hoćemo li zapjevati? Hoćemo li zaplesati? Hoćemo li sreću zvati? Ne to! Našu pjesmu. Može. Francuska je žena, voli moje mi. Francuska je to, voli moje mi. Francuska kako je lijepo imati prijatelje, kako je lijepo imati vas. A kako je to lijepo što mi imamo vas. Evo, mora vas još jednom poljubiti. Nisam se ništa lepše sjetio od poljubaca. Vaše veličanstvo, što ste se tako raznježili, samo pričate o sreći, o prijateljstvu, umjesto da, kao inače, ogovaramo dvorjane, da vidimo tko je koga prošli tjedan, a? Pa ti si zaboravio što je danas. Što je danas? Ajde, sjeti se, pijanduro. Pa ne znam. Danas je 1, Ne? 2, Tre? 3, Tre? 4, Tre? 5, Tre? 6, Tre? 7, O? 8, E? 9, E? 10. Ja. Danas je 10-godišnjica. Kakva 10-godišnjica? Danas je 10-godišnjica od kad smo se nas trojica prvi put napili. Danas je 10-godišnjica našeg prijateljstva. Ali kako ste to upamtili? Pa što? Pa prvi dan.
Pa vreme provedeno pre našeg prijateljstva i ne računam za pravi život. Ako je tako, onda Francuska je žena. Volimo je mi, Francuska je topla. Volimo je mi, Francuska je vino, ispimo ga svi. Francuska je život, Živimo ga mi. Francuska je vino, ispimo ga svi. Francuska je Viva Francuska! Libertà français! Viva! Libertà français! Viva libertà! Viva! Viva! Viva la France! Viva! Libertà français! Vino! Libertà! Società! Libertà français! Francuska je vino, ispimo ga svi. Živimo ga mi. Francuska je topla. Hoću vas nešto važno pitati. Hoću vas nešto važno pitati. Pitajte što brže da ne zaboravite. Volite li me? Kako? Kao prijatelja, idiote. Dakle, volite li me kao svog istinskog prijatelja? Volimo vas. Koliko me volite? Pomno. Koliko me ti voliš? Ja vas volim onoliko koliko ste pijani. A da li me volite trijeznog? Ajde ti prvi. Pa ne mrzim vas. A da li me voliš trijeznog? Uopće vas ne mrzim. A ti? Pa ja ne volim ni sebe ako mi u želucu nije malo vina. A mene? Volim vas kad ste pijani. Ja bi volio da me uvek volite. I zato se neću nikada trezniti. Ne, ja se više ne trijeznim. I bolje. Ja ću vam se pridružiti. Molijere, ako se ti ne otrijezniš, ko će onda pisati drame? Znaš da jedino u tvojim komedijama uživam. Vaše veličanstvo, ja uvijek imam inspiraciju za piti, a za pisanje drama samo ponekad. Vi ste moji najdraži prijatelji i mi se volimo istinski, bratski. Volimo se na 10-godišnjicu. Kako je to lijepo, kad jedan kralj ima dva čovjeka pred kojima može biti budala. Pa kako je tek lijepo kad dvije budale imaju kralja pred kojima mogu biti ljudi. Vi ste mi jedini dokaz da i ja imam svoj život. Ono na dvoru nije moj život. Ono su poslovi, obaveze, gluposti. A vaše veličanstvo, opet ćete otići u patetiku. Kako se ono kaže? Retoriku. Da, retoriku. Imaš pravo. Bolje je stvari govoriti jednostavno. Molijere, ti jesi moj najdraži pisac. Ali ono kako pišeš nije pametno
Nije pametno, ali je zabavno. Vi ste moj najdraži kraj. Doista kako vladate nije ni malo pametno, ali je vrlo zabavno. Ko ima vino i prijatelje, ima sve. Ko ima kralja za prijatelje, ima sve. Vaše veličanstvo, mi smo tako sretni što smo zajedno s vama pijani. A ja sam srećan što ste vi srećni, dragi moji prijatelji. Mi smo toliko sretni da vam to ne možemo iskazati običnim riječima. Zaista, Da, zaista. možda bi se moglo izraziti dramom. Kako mislite? Pa mislim to što osjećaš prema meni kao pisac možda bi se najlakše izrazio dramom. Pa vjerojatno, vjerojatno. Pa što to nisi pokušao? Pa ne znam. Ja ipak ponajviše pišem komedije. Često vrlo ozbiljne. Dosta. Zar ja, Luj 14. Kralj sunce, nisam zaslužio da se o meni napiše drama. Vaše veličanstvo, Kakav je to službeni ton? Zar mi nismo prijatelji već 10 godina? Nisi mi odgovorio na pitanje. na koje? Zaslužujem li ja od tebe dramu o sebi? Svakako, svakako. Pa što je nisi napisao? A možda ti si je i napisao, samo ti je nezgodno da mi je pokažeš. Ne, nisam. Molijere, nisam se tome od tebe nadao. A čemu to? Saznao sam, sve sam saznao. Ti znaš o čemu govorim, priznaješ li? Ja ništa. Životinja! Saznao sam da si napisao posve jednostavnu dramu u kojoj smo ti i ja glavni junaci. Nije istina, vaše veličanstvo, to je laž, to moji neprijatelji ne hoće. Istina je, prijatelji. Tako mi treba kad među dvorskim ludama i pisima tražim prijatelje. Kako si mi to mogu učiniti? Ne znam o čemu govorite. Govorim o drami koju si igrao pred mojim neprijateljima s ovom ovde ludom. Govorim o drami zbog koje mi se smeje čitav Pariz. Govorim o drami koju si 2 puta igrao. Jednom kod grofa Gizea, drugi put kod maršala Avernea. Od ovog trenutka njihova je politička karijera završena. Jer sad znaš o čemu govorim. Dopustio si da mi se moji neprijatelji smeju. Ali neće više. Kad su svi mogli da vide tu dramu, valjda je red da i ja vidim. Sada ćete odigrati ovde predamnom. To je nemoguće. Vidite kako moguće. Mi to ne možemo. Vi to morate, dragi prijatelji. Ako je mi odigramo, vi ćete nas... Ja ću vas ubiti ako je ne odigrate. A ako je odglumimo, Zavisno hoćete li nas onda poštedjeti? Zavisno kako budete glumili. Znate da sam lošu glumu mrzio, a dobroj se divio. Dakle, ko igra mene? Ja. Znači, luda igra tebe. Da. Već sam radoznaliji.
Ali vaše veličanstvo, to je beznačajna drama, nije vredna spomena, nije poput ostalih mojih drama. Ko zna, možda mi se svidi više od ostalih. Hajde, krenite. Ne, Šta znači to ne? nema za nas pomoći nikakve. Znamo mi kako vi kažnjavate. Znamo kako se to u Francuskoj kažnjava. Ako ne odigrate ovu dramu, koju su vidjeli moji neprijatelji, da ću vas ubiti. Tek ćete nas poslije zamrziti. Ali ako je odigrate, možda se i sjetim da smo nekad bili prijatelji. Zamrzit ćete nas. Naivna ludo, vas dvojica ste najmanje važni u ovoj igri. Oni koji su je gledali, a da mi nisu dojavili, prema njima neću imati milosti. A sad, u ime vašeg bednog života, počnite. Zvali ste me, vaše veličanstvo. Zvao sam vas. Želio bih s vama razgovarati o vašoj glumačkoj družini. O našim predstavama. Ne baš o predstavama, više o glumcima. O glumcima. Da. Primetio sam novo lice u zadnje 2 izvedbe. Mislite na gospođicu Molino? Kako rekao ste da se zove? Pa, gospođica Molino. Vrlo je talentirana osoba, lijepa, Parižanka je. Ne, nije. Došla je iz Marselja prije 2 mjeseca, a tamo je glumila u jednoj dobroj glumačkoj družini. Udata je, ima zaručnika. Nikoga. Vrlo je lijepa. Pričajte mi o njoj. Pa, kako to mislite? Sve što znate. Pa, gospođica Molino je lijepa, vrijedna, reklo bi se poštena. Ima li udvarača? Mislim da nema. Mislite ili znate? Pa, mislim. A što gospođica Molino radi preko dana? Vježba uloge. A u slobodno vrijeme? Vježba uloge. A noću? Pa vježba uloge. Pa kad živi? Pa mi glumci ne živimo, mi vježbamo uloge. Ne bi bilo loše da malo i živite. Ha, ne mogu se raditi istodobno tako 2 oprečne stvari. A što vi mislite o gospođici Molino? Pa,
Kako to mislite? U kom smislu? Pa, Ja sam vam već rekao, gospođica Molino je lijepa, vrijedna. Ne znam što bih vam još rekao. to znam, ali kao žena. Vaše veličanstvo, moje mišljenje o ženama vam je uvijek pogrešno. Zašto? Ja se ne razumijem u žene. Dobro, onda mi recite vaše pogrešno mišljenje o gospođici Molino. Ne nalazite li da je ona privlačna? Vaše veličanstvo, sve mlade žene su vam privlačne. Ne nalazite li vi da je gospođica Molino iznimno privlačna? Pa izgleda da jest. A zašto vam se čini da je ona iznimno privlačna? Pa zato što se to čini vašem veličanstvu. Samo zato? Pa to se čini i nekim glumcima iz naše družine. Glumcima? Kojim? Lorke su Joranska. Kako rekao ste? Lorge su i Oranskom. Još danas da ste im dali otkaz. Vaše veličanstvo, Lorgesta ste uvijek cijenili. Znao je nasmijati čovjeka, ali nije imao dovoljno one prefinjenosti da postane veliki glumac. Reći ćete im da još večeras napuste Pariz, da je to naredba uprave grada. Razumijem vaše veličanstvo. Pa čini se da gospođica Molino nije tako nevina kao što se izgleda. Pa, trebalo bi provjeriti. O, napokon, Molijere, da i vi kažete nešto pametno. Htio bi da poručim gospođici Molino da se kralj divi njenoj glumi i da smatra da je ona žena vredna divljenja. Nadam se da ću točno upamtiti vaše riječi. I još nešto. O mojim osjećajima ne smije niko ništa saznati. Upamtili ste to? Upamtio sam. Gospođica Molino nije plemićkog roda i ona ne može javno postati kraljeva ljubavnica. Iz političkih razloga. Ja sam politiku ništa ne razumijem. Ništa, no. I bolje i bolje. A sad idite i prenesite moje riječi ženi koja mi ni na trenutak ne izlazi iz glave. Razumijem vaše veličanstvo. Zvali ste me, vaše veličanstvo? Zvao sam vas. Želio bi popričati s vama o vašoj jučerašnjoj predstavi. Sviđa vam se? Zašto gospođica Molino nije glumila glavnu ulogu? Kad dobro znate da sam zbog nje došao na tu vašu glupu predstavu. Jedva se u prvom činu pojavila 2 puta. A ja sam kao luđak čekao sve do 5. čina da ću je vidjeti i ništa. Pa vaše veličanstvo, evo ja spremam upravo za nju glavnu ulogu u svojoj sljedećoj komediji. A u sinoćoj predstavi, pa da je glumila ženu 20 godina stariju od sebe, ne bi bilo lijepo. Ona svaku ulogu dobro glumi. Pa slažem se, ali... A kad kažete ali, onda se ne slažete. Što je radila danas? Pa išla je u šetnju. S kime? Sama. Ne nalazite li da ona prečesto šeta? Pa izgleda da to prija njezinom duševnom zdravlju. Ali mom ne prija. Što je rekla za zlatnu ogrlicu? Bila je presretna Samo to? i iznenađena. Spomenula je kako je njezina majka bila u krivu kad je rekla da se od glumačkog života ne može živjeti. A što govori o meni? Pa cijeni vas kao i svi vaši podanici. Kao svi podanici? Da, kao svi. Znači ona ne osjeća nikakve posebne sklonosti prema meni.
to ja ne znam. O, Molijere, od vas čovjek teškom mukom može dobiti ono što želi. Vaše veličanstvo, ja vam nastojim pomoći, ali pa ja se ne razumijem u žene. Govori li ona o meni na takav način da zaboravite da govori o kralju? Pa vaše veličanstvo, ona vas poštuje i cijeni kao kralja, a ne razumijem vas. Govori li ona nekad o meni kao o muškarcu? Pa u kom smislu? Pa u tom smislu, čovječe. Pa nisam primijetio, osim možda jednom. Kada? Što je rekla? Bila je među narodom na onoj posljednjoj paradi kada ste projehali putem posutim cvijećem. I ona je bila na paradi? Da, bila je. I što je rekla? Pa rekla je nešto kao lijep konjanik na lijepom konju ili obrnuto. Kako obrnuto? Hoće reći lijep konjanik na lijepom konju. Predivno. Predivno. To mi je dosta. Jasno je da me ona ipak... Aha, tako nešto je rekla i za generala Honorea. Kako mislite iza njega? Pa i njegovu pojavu je smatrala veoma privlačnom. Pa je li? Za generalu Honoreu bit će najbolje da se više ne pojavljuje na paradama. Molijere, vi ste primijetili moju posebnu naklonost prema gospođici Molino. Jesam, vaše veličanstvo. Vidite, mene ne zanima njezina gluma. Pa, otkud sad to? Mene zanima samo ona. Iz vaših rečenica ona je mogla zaključiti da ja nju cijenim samo zato što je glumica. Pa, njoj se tako učinilo, a vjerujte i meni. Eto vidite, sada želim da se ispravi ta pogreška. Pa, kako? Tako što ćete preneti riječi koje ću vam sada kazati. O njoj kao o ženi? Upravo tako, Molijere, upravo tako. Iskazat ću najlepšim rečenicama svoje osjećanja, a vi, koje mi padnu na um, a vi otvorite dobro uši da vam ne pomakne ni jedan moj kompliment. Zvali ste me, vaše veličanstvo? Zvao sam vas. Govorite. O čemu? Dovraga Molijere, o njoj. Ha da, pa upravo sprema onu ulogu u onoj komediji o kojoj sam vam pričao. Fantastična uloga, predivna. Nemam riječi. Što je rekla za moj dar? Što je rekla za moj dar, Molijere? Ne sjećam se. Kako mislite, ne sjećate se? Naređujem vam da se odmah sjetite. Pa nije ugodno za vas. Ipak recite. Plakala je. Plakala. Zaplakala je kad sam joj rekao, kralj ti šalje ovu narukvicu. Od radosti? Nažalost, ne. I što je još rekla? Po kralju, ja to ne mogu, I što je još rekla, Molijere? I što je još rekla, Molijere? Pa rekla je, zašto me već jednom ne ostavi na miru? To se odnosilo na mene? Nažalost, na vas.
A događa li se često da žene odbijaju muškarce koje vole? Pa događa se, ali češće... Recite. Pa češće odbijaju one koje ne vole. Pa mislite da gospođica Molino ništa ne osjeća prema meni? Pa ja to ne znam. Ja mislim da se ljubav ne može na silu osvojiti i da... Ne znam, vaše veličanstvo. A što biste vi učinili na mom mjestu? Pa, moj savjet vam slabo može pomoći. Znate da se ja ne razumijem u žene. Dakle, što biste učinili da ste na mome mjestu? Pa ništa. To je najteže. Pa znam, ali ako osjećanja nisu obostrana, sve vam je uzalud. Molijere, osjećam da mi nešto prešućujete. Mnogo više znate nego što otkrivate. Pa rekao sam vam uglavnom sve. Uglavnom. A sada mi kažete sve bez tog uglavnom. Vaše veličanstvo, pa zaista mi nije ugodna dužnost koju mi dajete u zadnje vrijeme. Ne sumnjam. Samo meni je mnogo neugodnije. I što je još rekla kad ste joj predali narukvicu? Pa, rekla je, zašto me već jednom ne ostavi na miru kad moje srce pripada njemu? Njemu? Kome njemu? Pa ne znam. Jeste pokušali saznati? Pa jesam, ali bezuspješno. Znači, ona voli drugoga. Pa izgleda. Zato mi izmiče ispod ruku. Mora da u njezinim očima pravim budalu od sebe. Vrlo vjerovatno. Što? Ništa nisam rekao. Tko je ta životinja? Pa kako to mislite? A tko je taj koga ona voli? Ma nitko. Saznaćete tko je. Pa pokušat ću. On mora nestati. Razumijem. Molijer, ja je volim. Nikad tako nisam volio. Izludeću ako ne postane moja. Znam, to se događa. Ja je želim. Htjela ona mene ili ne, ja je moram imati silom, ako ne ide milom. Ali vaše veličanstvo, koliko se ja razumijem u ljubav, ona se ne može na silu osvojiti nikako. Molijere, sada te ne pitam za savjet, nego da mi pomogneš. Kako? U petak u ponoć dovešćeš je u dvorište hrane, u spremište hrane. A ako... Ali pazite da vas neko ne opazi. A ako odbije? Nitko u ovoj zemlji još nije odbio moju zapovjed. Nitko! Pa... A da vam ne bude malo neudobno na onim vrećama za brašno? Neće. Sad idi i u petak u ponoć. Razumijem vaše veličanstvo. Zvali ste me. Zvao sam vas. Je li istina? Istina je. Kada se to dogodilo? Jutros. Kako? Klok, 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 bluć, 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 bluć. Bluć, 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 klok, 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 klok. Buć, buć, buć.
Prerezala je vene. Buć. Prije toga, što se dogodilo prije toga? Pa kada ste joj naredili ona je zaplakala. Otrčala je u svoju sobu, zatvorila se. Sinoć nije izlazila na večeru i jutros... Buć. A njene posljednje riječi? Njezine posljednje riječi bile su plač, ali je ostavila svoje oproštajno pismo, naslovljeno na mene. Pismo. Da. Pročitajte. Cijenjeni gospodine Molijer, bilo mi je lijepo kod vas, u vašoj družini. Bilo mi je lijepo sve do onog nesretnog dana kada se kralj zagledao u mene. Ja sam voljela vašeg najboljeg glumca Lorgesa na dan kad su ga vlasti protjerale iz Pariza. Mi smo se obećali jedno drugome i ja sam spremna smrću očuvati vjernost jedinom čovjeku svog života. Bilo nam je čudno zašto ga protjeruju bez obrazloženja. No poslije, kad je kralj počeo očitovati svoju naklonost prema meni, shvatila sam da je Lorges protjeran po kraljevoj naredbi. I moja mržnja je rasla iz dana u dan prema njemu. I sad kad mi zapovjeda da uprljam svoje tijelo u grijehu sa njim, ja ne nalazim drugog izlaza iz ove tjeskobe osim smrti. Vaša Molino. Dajte mi to pismo. Molim me. Sad idite i ako želite sačuvati glavu, o ovome ne govorite nikome ništa. Razumijem, vaše veličanstvo. Pišući ovu dramu, sigurno si pomislio, ako ja saznam za nju, da će to biti tvoj smrtni greh. Pišući ovu dramu, pisao si svoju smrtnu presudu. Zašto? Morao sam. Ali zašto? Ne biste shvatili. Ti si lud. Izludio bih da je nisam napisao. Ne shvatam te. Znam. Zašto si napisao ovu dramu? Morao sam. Ali zašto? Već godinama vas promatram sa osjećajem mučnine. Vas, samozvanog Boga, sunce ovog naroda.
Već godinama posmatramo ovu jadnu i napaćenu zemlju koja kao da postoji samo zbog jednog čovjeka, zbog jedne krune. I svi se divimo lažnom sjaju. A on postaje svakim danom sve jači i jači, dok mrak guta ulice njegovog grada i glave i svaku misao u gradu. I mi idemo na prstima oko sunca, pazeći da nas ne opeče. I svi svoju dušu ravnaju prema suncu. Ratari da obrađuju zemlju kako sunce misli da je najbolje. Graditelji da prave brodove kako sunce želi vidjeti. A mi pisci da pišemo onako kako bi sunce pisalo kad bi znalo pisati. Govori i tako posljednji put govoriš. Prvi put govorim. Ti me mrziš. Nema čovjeka u Francuskoj koji vas ne mrzi. I zato si napisao onu lakrdiju. Možda. A možda i zato što sam htio o onome što se desilo gospođici Molino da napišem dramu. Radi nje. Radi nje? Radi nje. I ja sam je volio. I znao sam da je zaljubljena u drugog, ali ni u snu nisam pomišljao da je kupim ili da je silujem. A vi ste upravo to htjeli. Otimali ste i ljubav i prijateljstvo. I zaista ništa vaše doista nije ni bilo. Ti si je volio? Više od svih. Otkako je nemam volju za životom. Čak mi život ništa ne vredi. Voljeli ste istu ženu sa istim završetkom. Ti šuti. Počeo si da pričaš o mojoj vladavini. Nisi rekao do kraja. Proslava vaših rođendana je najbolja vaša slika o vama. Proslava vaših rođendana je najsramnije divljanje vaše taštine. Sve te zabave, sve te ceremonije na dvoru, sve je to pobjeda dečaka nad kraljem. Govori više. Ne prekidaj ga. Živimo u strahu od vaših iznenadnih odluka. Cijeli Pariz i cijela Francuska isprepletene su spletkama kojima ste vi izvor. Jer po njima vladate i držite u pokornosti i kmetove i vojvode. U Francuskoj nikad nije bilo bolje nego sada. U Francuskoj nikad nije bilo tužnije nego sada. Pišući komedije i rečenice, uvijek sam morao da mislim što će sunce reći, da li će ih odobriti ili neće. Cijeli moj život sastoji se od toga kao ples na razapetoj žici nad provalijom vaših nemilosrdnih nemilosti. Skitnico, volio sam te više od svih u ovoj hladnoj zemlji. Voljeli ste me. Voljeli ste moju poslušnost. Voljeli ste moje komedije. A i nas dvojicu, jer ste s nama mogli da se napijate do besvijesti. Samo nas dvojica smo bili u stanju da vam otkrijemo istinu obavijanu obožavajućim humorom. Bio sam uvjeren da i vi mene volite. Ljubav i strah ne idu zajedno. Znam da ćete nas dati ubiti. Znam kako se u Francuskoj umire. Ni gospođica Molino nije mogla da izbjegne tu smrt.
Molijere, prevarili ste se, neću vas dati ubiti. Suviše cenim vaše komedije i vašu iskrenost. Jedino ste vas dvojica mi govorili šta misli cela Francuska. Čak i ovu lakrdiju sa gospođicom Molino i to vam opraštam. Sad znam da ste i vi bili zaljubljeni, a zaljubljen čovek greši 2 puta. Gospođicu Molino ne možete više vratiti ni dramom, ni mržnjom. Buć. I tako na dvoru svi znaju da se zbog mene ubila. Zar ćete nam zaista oprostiti? Hoću. Od prijatelja ne možeš očekivati da budu drugčiji nego što jesu. Kad ti prijatelj kaže nekoliko neugodnih riječi, to više vredi od svih neprijateljskih laskanja. Ja sam presrećan. Znači, ništa nije bilo. Ništa. Pa gdje je ono vino? Prijatelji. Vaše veličanstvo, vaše pjesništvo, vi ste najvelikodušniji kralj na svijetu. I ja uistinu želim biti vaš najbolji prijatelj. Živjeli! Popijmo za dušu naše drage Molino. Za Za Molino. Molino. U ovih proteklih 10 godina popili smo dosta dobrog vina, a i gorkih rečenica. Naše drage Molino više nema i sad smo uistinu pravi prijatelji. Živjeli! Živeli. Ja sam jedini kralj u Evropi koji ima 2 prava prijatelja. Ha, kad nas svi napuste, ostaje nam vino, prijatelji i žene. Jesi li kad god bio zaljubljen? A, jesam jednom. A, i toga se nerado sjećam. I zato stalno misliš na to. Na dvoru sad svi spavaju. Svi spavaju dok mi uživamo, a vreme je da i mi polako krenemo. Vrijeme je. Molijere, krenite na spavanje. Čeka vas vaša družina, a i nas dvojica ćemo polako. Vaše veličanstvo, sve je oprošteno. Sve. Laku noć vam želim. I mi tebi. Ode, sretan, zadovoljan, budala. Predstava koliko mu je loša, toliko je i opasna. Trebao si me izvijestiti čim ste je prvi put odigrali. Ne, nikako. Ovako smo saznali tko su tvoji neprijatelji, a tko ne. Na koga možeš računati, a na koga ne možeš. Samo je 4 prijavilo od 100 dvorjana koji su gledali tu predstavu. Sazrelo je vrijeme da raščistiš tu gamat. One koji su se najviše smijali, njih ćemo poslati na ratište. A one druge na provincijske poslove koje će obavljati sve do svoje smrti, ne vidjevši ni dvora, ni dvorskog života. I što sad?
Sad svi misle da ćeš Moljera ubiti, a odlika dobrog vladara jeste ta da bude nepredvidljiv. Misliš, a zašto? Pa vidi, Moljera kazniti moraš, ali tako da se ne primijeti da se radi o kazni, no ubiti ga svakako. Drag mi je. Pa baš zato. Ako njega ubijem, ko će mi još ostati? Jaoj, pa vi što ste skloni zaljubljivanju, skloni ste i slinavim rečenicama. Ma s kim ću iskreno govoriti? Pa s nikim. Osim sa mnom. Pa ti si najgora. Pa, bez svih možeš, ali bez mene ne možeš. Jednom ću i tebe. Tvoji politički potezi moji su najbolji savjeti. Bez mene bi bio izgubljen. Ne zaboravi to nikad. Zašto mi toliko pomažeš? Zašto? Pa, to me veseli. Zašto želiš njegovu smrt? I to me veseli. Pa ti si čudovište. To znam. I to me veseli. Kaži šta si odlučila. Odlučila sam da Moljer mora da umre prirodnom smrću. Ko će to izvesti? Pa ja. Kako? Pa, sipat ću mu u piće otrov koje djeluje 3 sata pošto se popije i daću mu to prije predstave. Tako da će naš dragi Molijer usred predstave pred cijelom publikom ispustiti svoju dušu. Ja, zadivljuješ me, a i gadiš mi se. Lukavo si to smislila. Budi oprezna. Sutra će naš dragi pisac biti mrtav. Odlično, a sad idi. Ali trebali bismo još da se dogovorimo oko imenovanja onih novih generala. Ma umoran sam od svega, ne mogu večeras. Hoću malo da budem sam. Ajde, idi. Dobro. Leave me. I want to be alone. Of Caesar.